Facebook ore kintu kúlil de ekkán moksús loiyóre. Facebook ore ebafe kúlil de itará, zen niki Facebook zen tará banaiyé itará Harvard University r mazé fonná foittó. É sular mazé tará bafedde añára university ttu zonor fore, yátoba university r mazé thaim de thaimor mazé ezzon loi ezzon zugazug goríbolla buliyóre, talukat rakíbolla buliyóre, Facebook hoiyóre platform íba kúille diya. Ki cúndoijja bafa, ezzon loi ezzon online or uore talukat táibolla buliyóre moksús loiyóre kúille diya. Mogor Facebook ore kúille de ere kintu fañssúa maincór hát asé. Zen niki Mark Zuckerberg, Eduardo Saverin, Andrew McCollum, Dustin Moskovitz, Chris Hughes, itará fañszone meénnot gorónor fore kintu Facebook ore kúille diya. Mogor añára kintu saitó gile Facebook ibá yó de mochúr ói aiccé de 2005 or mazé. Itará bafito de añára zen university r mazé forir, oinno university r mazé zen tará asé, ítarar loiyóre añára talukat rakíbolla buliyóre Facebook hoiyóre platform án kúli diya.